Makatah 300 krama Désa Tukad Mungga ngrauhin gedung DPRD Kabupatén Buléléng, rahina dibi galah tengai. Pangrauh krama puniki muatang majeng déwan indik pikobet tanah adat sané kabaosang duén satunggil krama. Pangrauh panyatusan krama saking Désa Adat Tukad Mungga ngenénin indik pikobet tanah adat sané rauh mangkin kantun ngarepin hukum, santukan tanah inucap kaangkenin olih situnggil angga sané mapesengan Wayan Angker. Dané madué sertifikat konversi sané ngawinang pamargin upacara melasti saking krama nénten sida mamargi becik. Punika majanten nabdabin pakaeng saking krama malarapan antuk ngarepin déwan, mangda Wayan Angker ngwaliang tanah punika majeng Désa Adat Darma Jati Tukad Mungga, majanten upacara melasti prasida mamargi malih. Ranahnya itu jelas ke adat. Ranahnya ke adat, walaupun seperti Pak Angker itu tidak mendesa adat, ya. Mungkin dengan perda-perda sekarang ini, kami akan mencoba. Dan mudah-mudahan juga lewat ini, Pak Wayan Angker itu bisa, ya, sedikit luluh lah demi kepentingan krama atau adat itu sendiri. Memang sementara dari masyarakat kami, ingat, kita selaku manusia ada kesabaran terbatas, dan mudah-mudahan tidak pernah ada keterbatasannya. Selalu sabar untuk menanti keputusan yang seharusnya kita dapatkan. Krama sampun ngurati becik antuk pamargin mediasi saking Wayan Angker, mapangapti pikobet puniki mangda digelis kapuputang becik antuk nénten ngawinang ngosahang krama. Déwan Buléléng nyanggra becik pangrauh saking krama malarapan antuk nabdabin pamargin mediasi pantaraning Wayan Angker miwah krama. Yadiastun punika pikobet inucap sampun munggah ring hukum, nanging taler dahat ngaptiang muatang mediasi. Mediasi mempertemukan dua mediasi antara kedua belah pihak ini, baik Désa Adat Tukad Mungga maupun Pak. Nah, itu yang memotivasi kami biar permasalahan-permasalahan masyarakat, walaupun ini sudah masuk ke lewat jalur hukum, tapi kalau memang bisa diselesaikan lewat cara-cara mediasi yang kekeluargaan, itu kan akan lebih menyejukkan. Krama pacang nabdabin malih indik pikobet puniki, kantos tanah adat kawaliang majeng Désa Pakraman olih Wayan Angker. Komang Yuda, Bali TV.